Kule video siza kwenza ntoni? Sizathi sibonakalise into yokubana ilimithi ifumaneka njani okanye siyibonakalise uba yinto esebenzayo. Sathi sibonise njani ke loo nto? Xa usithi ilimithi ka-f of x iya ku-l xa u-x esondela ku-c, ithetha loo nto ke into yokubana uba unikwe noba leliphi inani eliplus, le nto ndithi epsilon enjani eplus, loo nto ke ithetha uba usondela kubani? Ku-l. Uzosoloko ufumana into yokubana ubani? Udelta naye ungaphezulu kabani? Ku-0. Loo nto ke besike sayibonisa ngaphambili into yokubana isebenza njani. Ngoku ke makuthiwe sinikwe into yobana u-x uthabathe u-c, uzoba ngaphantsi kwabani? Kukadelta. Ithetha loo nto ubana u-f xa uthabatha u-l naye uzoba ngaphantsi kukantoni? Kuka-epsilon. Ngoku ke loo nto ke isichazela into yokubana ilimithi yethu itheni? Ikhona, iyenza ntoni? Iya-exista ngamanye amagama. Le nto ke ingathi ithande ukubhidisa xa utheni, xa ungayiqaphelanga. Kodwa ke ndizathi ndikubonise ngantoni? Ngomzekelo uba iyasebenza ke le nto sithetha ngayo, ndithetha ngayo apha namhlanje. Ngoku ke sathi sijonge ntoni? Siyijonge ngomzekelo uba ubunyani bayo bungakanani. Sithi ke nanku u-f of x wethu ulingana nobani? No-2x xa u-x engalinganiyo nobani? No-5. Ukanti ungubani? Siyaqaphela ke nakwigrafu into yokubana xa engu-5 le x wethu ilingana nabani? No-x. Okanye ke singabeka ubani uba ilingana no-5, kuba kaloku uyaqaphela uba nantsi ntoni? Isangqa esitheni esigcwalisiweyo secaleni kukabani? Sihamba no-5. Ukanti ke xa u-x engu-5 uzawuthi ufumane ntoni? Endaweni ka-10 ufumane isangqa esingagcwalisanga. Ithetha loo nto into yokubana ayitheni? Asinaso isisombululo, ayikho defined kuloo ndawo. Ngoku ke uba uyabuza uba ngubani ilimit ka-f of x xa u-x esondela kubani? Esondela ku-5. Ngoku ke xa usondela ngokusondela uyaqaphela into yokubana uzothini? Uzoba kule ndawo xa usondela. Ngokuya usondela uzawuthi usondele ngakubani? Ngaku-10. Uyayibona ke into yobana xa usuka ngasentla uzawuthi xa usondela ku-5 usondela nakubani? Kwi-y zakho usondela ku-10. Ngoku ke ungathi uyijonge le nto kwintoni? Kwigrafu, uthi ilimithi ka-f of x xa u-x esondela ku-5 ilingana nabani? Ilingana no-10. Ngoku ke uyayibona nakwigrafu, ungathi uyibone ke nale nto ke siyisebenzise ntoni ke ngoku? I-epsilon delta ukuthini? Ukuyibonakalisa le nto uba iyinyani. Ngoku ke xa siyibonakalisa ke le nto funeka uyiqaphele kakuhle, kuba kaloku sathi sithini? Sibe nodelta. Ukhumbule ke udelta wethu, i-epsilon ke le izawuba thini? Xa sine-epsilon sizoba nayo intoni? Idelta. I-epsilon izasinika idelta. Ukanti xa sisithi idelta yethu sizathi siyibeke ntoni? Nge-epsilon, uba kuba kaloku ndikubonisile uba i-epsilon nedelta zihamba zombini. Ngoku ke idelta yethu izoba yintoni? Izawuba yi-function yantoni? Ye-epsilon. Ithetha ukuthini ke loo nto? Ithetha into yokubana udelta wethu uzoxhomeka kwintoni? Kwi-epsilon. Ngoku ke masisebenze ke ngayo le nto ndithi yidelta nantoni? Ne-epsilon. Uba unikwe i-epsilon uzofumana ntoni? Idelta kuyo. Kuba kaloku sitshilo apha ngasentla uba u-x uthabathe u-c xa engaphantsi kwe-epsilon, u-f of x uthabathe u-l uzoba ngaphantsi kwentoni? Kwe-epsilon. Ngoku ke yiloo nto ke xa usithi, xa uthetha into yokubana idelta iyi-function yantoni? Ye-epsilon. Ngoku ke masithi nanku ke udelta wethu. Udelta wethu leli cala, le ndawo ingubani? Sino-5, sizoba nodelta, sizoba no-5 plus udelta okanye sibe no-5 minus udelta. Yintoni? Yile region yethu ke leyo. Siyayazi into yobana udelta ne-epsilon zihamba zombini. Ngoku ke masithi siyijonge ukuba zihamba zombini na ngoluphi na uhlobo. Ngoku ke siyabona ukuba kwii-axis zethu sinantoni? Sikule range okanye sikuloo mda kabani? Ngasentla ingu-5 plus udelta, ukanti ngasezantsi singu-5 minus udelta. Ngoku ke uyaqaphela ke apha ngasentla uba kuthiwa u-x xa uthabatha u-c ungaphantsi kukadelta, loo nto iza kunika u-f of x uthabathe u-l naye uzoba ngaphantsi kwabani? Kwa-epsilon. Nantsi ke le nto ndiyithethayo, u-x uthabathe u-5 ungaphantsi kukabani? Kukadelta. Ithetha ntoni ke loo nto? Ithetha Lo mda okanye le range ingapha ngasentla kukabani? Kuka-5. Ngoku ke into esifuna ukuyenza, sifuna ukubonakalisa into yokubana le limit yethu ngenene ngokwenene ikhona. Siyabona ke into yokubana kweli cala lingase-left okanye lingasekunene kwintoni, kwi-inequality sign okanye kwisikhamiso sethu, lingubani? Lingu-x uthabathe u-5. Ngapha ke sibe ne-delta. Ngoku ke udelta udibana njani ke no-epsilon? Ngoku ke sathi siyijonge ke loo nto. Kanti sathi sijonge ke phaa kwi-epsilon uba kweli cala ngasekunene sinabani? Sino-f uthabathe u-l, f of x uthabathe u-l. Ngoku ke masiyijonge ukuba isebenza njani ke le nto ndithetha ngayo. Uba sifuna u-x uthabathe u-5 afane nabani? No-f of x uthabathe u-l, kuzofuneka sijonge le region yethu okanye lo mda wethu sikuwo. Uba u-f of x, masijonge ke, uzaya kubani? Ku-10, kuba besibonile apha ngasentla uba kwenzeka ntoni. Ngoku ke sifuna ukubonakalisa loo nto ukuba iyinyani nyhani na. Ngoku ke masithini? Masiphindaphinde ntoni le inequality sign yethu ngabani? Ngo-2, kuba kaloku siyayazi into yobana besino-10 p phaa ngasentla, ifunction yethu ibisiya ku-10. Ngoku sifuna ifane nale ingasentla ine-epsilon. Ngoku ke mandikubonise ke le nto sithetha ngayo. Uba sithi 2 umphindaphinde ngo-absolute value kabani? Ka-a, izawuba ngubani? Ngu-2a. Loo nto izawungena ngaphakathi laa nto. Masiyenze ke le nto ndithetha ngayo. Sizawuba ne-absolute value kabani? Ka-2x umthabathe u-10. Yonke loo nto izawuba ngaphantsi kukabani? Kukadelta umphindaphinde ngo-2. Ungathi uyibize ngoba ngu-2 delta. Ngoku ke sinantoni apha? Uyaqaphela into yobana u-2 umphindaphinde ngo-x ulingana nabani? No-f of x. Ukanti u-10 ulingana no-l yena. Ngoku ke loo nto ungayibhala uthi f of x minus l. Yonke loo nto ingaphantsi kwabani? Kuka-2 umphindaphinde ngodelta. Ngoku ke loo nto uyayiqaphela into yobana izokulunga xa kutheni? Xa u-x engalinganiyo no-5, kuba kaloku besichazelwe ngasentla. Aqaphela ku-2x xa ujonge phaa ngasentla kule besiyichazela uba u-f of x uthabathe u-l, yile nto ilapha ngasentla, le ingasezantsi. Uyaqaphela ke into yobana i-epsilon izawuba leli cala lingaphi? Lingasekhohlo. Ngoku ke udelta sizathi uyintoni ukwenzela into yokubana sithini? U-2 umphindaphinde ngodelta abe yintoni? Alingane nala epsilon yethu. Ngoku ke masiyenze ke loo nto. Ngoku sizathi ulantika siza kwenza intoni? Siza kwenza nantsi ke le nto bendithethe ngayo uba ukhumbula kaloku udelta uyintoni? Uyi-function ka-epsilon. Xa ndithi uyi-function ka-epsilon ndithetha ukuthini? Ndithetha into yokubana udelta, xa unodelta ungamfumana u-epsilon, okanye xa uno-epsilon ungayifumana udelta. Ngoku ke sithi udelta wethu ulingana u-2 umphindaphinde ngodelta ulingana ne-epsilon. Udelta ulingana nabani ke ngoku yena? No-epsilon umahlule ngo-2. Ngoku masiphinde sithini? Senze enye into. Sokwenza ntoni ke ngoku? Xa sisenza udelta alingane nobani? No-epsilon umahlulehlule ngo-2. Ithini ke loo nto? Ithetha into yokubana u-f of x uthabathe u-l, endaweni kadelta ke ngoku uzobeka u-epsilon ungaphantsi okanye uno-2, endaweni kadelta ubeke i-epsilon uyahlulahlule ngo-2. Ngoku ke sizoba no-epsilon kuba kaloku oo-2 bazokwenza ntoni? Bazokohlulahlulana. Ngoku ke uba unikwe noba yeyiphi na inani elingu-epsilon, uzokwenza ntoni? Udelta abe ngaphantsi kwantoni? Udelta alingane ne-epsilon engaphantsi kwelo nani. Ngoku ke u-f of x wethu uzawulingana nantoni? Uzoba ngaphantsi kwalaa ntoni? Kwaloo epsilon yakho. Loo nto ke ikuchazela into yobana le nto siyinikwe ngasentla, uba uyaqaphela into yobana sino-epsilon ngasentla nangapha sabe sinodelta, isinika le nto ke besinayo ngasentla. Masithi ke u-epsilon wethu simbeke abe linani ke ngoku, kuba kaloku sithetha ngantoni? Sithetha ngeregion okanye ngomda. Uzoba ngu-0.5. Siyayazi ngento izoba ngu-10.5 xa umdibanisa nalo 10. Ukanti xa umthabatha uzawuba ngubani? Izawuba ngu-9.5. Ngoku ke udelta wethu kuzofuneka abe ngubani? Uzawuba ngu-epsilon umahlulahlule ngo-2, izawuba ngu-0.25. Ezo zinto ziyahambelana. Xa iza kunika ke ngoku u-5, xa uthabatha u-0.25 uzokunika u-4.75, ukanti xa umdibanisa no-2.5 uzokunika u-5.25. Loo nto ke iza kunika u-f of x wakho ongubani? Ongu-9.5 ka-4.7, ukanti ka-5.25 izokunika u-10.5. Ngoku ke xa unayo i-epsilon uzawuthi uyifumane into yokubana udelta ungubani, kuba kaloku nantsi i-definition okanye udelta xa unikwe i-epsilon umfumana ngale ntoni? Nga-epsilon umahlulahlule ngo-2, iza kunika loo nto idelta. Ngoku ke uzawuthi wenze yonke le nto besiyenzile apha ukufumana ntoni? I-region yakho okanye umda wakho into yobana undawoni. Uba ke le nto uthi uyifumana ingathi into engabonakaliyo, ungathi uyiphinde uzijongele ngokukwakho, ujonge wenze mhlawumbi omnye umzekelo ungasebenzisi u-5, iza kunika iziphumo ezinye. Ndiyabulela.